Хәерле кис, кескәй тамашасылар һәм ата-әсәләр. Минең ике дуҫым бар. Береһе Бесәйе, артымда йоҡлап ята, ялҡаурыҡ шул. Ә икенсе хәҙер килеп етер. Ул миңә әкиәт һөйләйем тип вәғәҙә итте. Ана килеп тә етте. Сәлам, дуҫтар. Я, ниндәй әкиәт һөйләйһең һин миңә? Башҡорт халыҡ әкиәте шишмә тауышы тип атала. Башланыҡ. Борон заманда йәшәгән тибер әби менән бабай. Уларҙың Айһылыу тигән бик һылыу ҡыҙҙары булған. Айһылыу тау битенән ағып сыҡҡан шишмәгә көн һайын һыу алырға килгән. Шулай көндәр үтә торған. Бер көндө Айһылыу һыуға килһә, шишмә урында юҡ ти. Баш осонда үҫеп ултырған бар ҡайынды ла кемдер китеп алып киткән. Айһылыу бер аҙ аптырап баҫып торған да, шишмә сыҡҡан урынды таяҡ менән соҡой башлаған ти. Көнө буйы ҡаҙған ул урынды. Өйгә һыуһыҙ ҡайтырға ярамай бит инде. Кискә тиклем эшләгәс, Айһылыу ял итергә булған. Һәм үҙе лә һиҙмәҫтән йоҡлап киткән. Төшөндә ул шишмәне күрә. Минең яҡын дуҫтарымды юлаусылар миндеккә киҫеп алып киттеләр ти. Улар юғалғас, ҡоштар ҙа килмәй башланы. Яңғыҙыма бик ауыр булды. Мин уларҙы эҙләп киттем. Тик береһен дә таба алманым. Ҡайта торған юлымды ла оноттом. Һиңә рәхмәт инде. Мине табып, яҡты донъяға сығарҙың. Шишмә тауышына Айһылыу тертләп китте. Ҡараһа, ысынлап та шишмә яңынан сылтырап ағып ята. Айһылыу күнәктәренә һыу тултырып ала ла ҡайтырға сыға. Ҡараһа, шишмәләр ҙә кешеләр кеүек икән ти. Дуҫһыҙ йәшәй алмайҙар. Ошо көндән һуң Айһылыу атаһы менән килеп шишмә буйына ағастар ултыртҡан ти. Шишмә әле булһа ла Айһылыуға рәхмәт әйтеп ағып ята ти. Ә тирә-яғындағы ағастар үҫеп ҡара урманға әйләнгән. Я, нисек? Матур. Ә хәҙер әйҙә хушлашайыҡ кескәйҙәр менән. Тыныс йоҡо, бәрәкәстәр!